Antakya Belediyesi'nce yapımı tamamlanan makine ikmal tesisleri düzenlenen görkemli bir törenle hizmete sunuldu. Açılış törenine Hatay Valisi Ercan Topaca, AK Parti Hatay Milletvekili Adem Yeşildal ve eşi Raciye Yeşildal, AK Parti Hatay Milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu, Antakya Kaymakamı Eflatun Can Tortop, Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ve eşi Nursel Kimyeci, AK Parti İl Başkanı Ahmet Atıç, AK Parti Antakya İlçe Başkanı Emrullah Gülen, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Sabahat Özgür Soyçelik, AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanı Durdunaz Horoz, belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları, daire müdürleri, mahalle muhtarları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, esnaf temsilcileri ve vatandaşlar katılım gösterdi. Sayın Valim, sayın milletvekillerim, değerli il başkanım, ilçe başkanım, meclis üyelerim, çok değerli kaymakamım, buraya teşrifleriyle bizleri onurlandıran çok değerli muhtarlarımız, Antakya Belediyesi'nin değerli ailesi ve kıymetli misafirler, bu güzel açılışımıza teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için şahsım ve Antakya Belediyesi ailesi adına hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok kıymetli büyüklerim, bugün Antakya Belediyesi ailesi adına en mutlu ve en heyecanlı olduğumuz bir gün. Bugün bizleri yalnız bırakmayıp burada olmakla bize verdiğiniz o manevi güç ve destek için bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, bizler Antakya Belediyesi olarak ilk kez kurulan bir belediye olmamıza rağmen ve 18 ayı geride bırakmamıza rağmen kısa bir zamanda yapılaşmamızı, kendi içimizdeki düzenlemeleri hızlıca bitirdik ve alandaki çalışmalarımıza başladık. Böylece kısa bir zamanda biz Antakya'mızın 95 mahallesinde 354 bin nüfusumuza ve 90 bine aşkın Suriye'den gelen misafirimize en güzel belediyecilik hizmetini vermek için gayret içerisindeyiz. Bu konuda 600 kilometre karelik bir alanda bu çalışmalarımızı yapmaktayız. Biliyorsunuz geçmişteki Antakya Belediyesi 23 kilometre kareydi. Bugün 600 kilometre kare olmakla tam 27 kat arttı. Gelir yeni sisteme göre yarıya düştü. Ama biz gene de Antakya'mızın tüm Hatay içerisindeki coğrafi büyüklüğü şu an itibariyle %11, nüfus büyüklüğü %23. Dolayısıyla 15 ilçe içerisinde Antakya'mız Hatay'ımızın en büyük merkez ilçesi konumunda. Çok kıymetli misafirler, biz bu bakışla yola çıktık ve kısa bir zamanda önce teknik belediyecilikle ilgili hizmetlerimize başladık ve ilk önce Antakya'mızın kışları çamurdan, yazın da tozdan, topraktan kurtarmak için parke çalışmasıyla yollarımızı kaplamaya başladık ve bugün itibariyle 1.066.000 metrekare parkemizi hizmete aldık. Yıl sonu itibariyle hedefimiz 1.250.000 metrekare bitirmek. Buna ilaveten mevcut 95 tane merkezdeki park ve bahçemizin revizyonunu yaptık. Ayrıca 22 tane yeni parkımızı bitirdik. Toplam metrekare büyüklüğü 35.000 metrekare. Yıl sonuna kadar hedefimiz 30 yeni parkı bitirip Antakya'mızın hizmetine sunmak. Aynı şekilde bir başka projemiz, bizlerin tabi temizlikle ilgili sorumluluk alanımızda olan caddelerimizde, sokaklarımızda, park, bahçe, bütün ilgi alanımızın tertemiz, pırıl pırıl olması için bir gayret içerisindeyiz.
bütün Antakya Belediyesi ailesi çalışanları olarak şehrimizde yaşayan hem vatandaşlarımızı hem de misafirlerimize en güzel ortamı sağlamak için gayret içerisinde gece gündüz bayram demeden bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. İlaveten Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik ve 15 günde bir olmak üzere 264 tane ibadethanemizi, bunlardan 196 tanesi cami, 28 tanesi türbe ve ziyaret, 38 tanesi Kur'an kursu, 3 tane kilise, bir havra olmak üzere bu temizlik işlerimizi devam ediyoruz. Avlusunu yıkayarak, tuvalet lavabosunu temizleyerek, halılarını yıkayarak, duvarlarını süpürüp, camlarını, pencerelerini tertemiz edecek bu faaliyetlerimizi yapıyoruz. Kıymetli büyüklerim, aynı zamanda biz Antakya Belediyesi olarak Fen İşleri bünyesinde 90 kilometre imar yolu açtık. Üzerini stabilize kaplama yaptık ve ayrıca gene haritada olup yerinde olmayan 75 kilometre ilave imar yolu açtık. Üzerini parke taşıyla kapladık. Bu hizmetlerimize bir de kentsel dönüşümle ilgili projemizi başlattık ve şu anda ikinci safhasını bitirdik, üçüncü safhaya geldik. Böylece 1350 bina içerisinde toplam 3400 tane konutu yıkmak suretiyle yerine yaklaşık 9000 tane daire yaparak parkların, bahçelerin, geniş yolların, çocuklarımıza oyun grupları, gençlerimize spor salonları ve hanımlar için, büyüklerimiz için lokallerin olduğu, otoparkların yer altında olduğu, yeşillikler içerisinde bir Antakya'mızı aynı şekilde vatandaşımızın cebine dokunmadan bu kentsel dönüşümü yapacak şekilde bir projeyi inşallah hayata geçireceğiz ve ilk kazmayı inşallah 30 Mart 2016 tarihinde hep beraberce dualar eşliğinde vuracağız. Antakya'mıza hayırlı mübarek olsun inşallah. Çok kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, bu teknik belediyecilik hizmetleri tabi saymakla bitiremeyiz. Bizler Antakya Belediyesi olarak teknik belediyecilik hizmetleriyle kendimizi yeterli görmüyoruz. Buna ilaveten aslında yapılması gerekip de birçok dönemlerde göz ardı edilen sosyal belediyeciliği başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımızın bizlere talimatı olan, siz değerli valimizin, kaymakamımızın bizlere talimatı olan sosyal belediyeciliği yapma konusundaki talimatlarınız ve bizi bu noktalardaki teşvikleriniz bizleri heyecanlandırdı, gururlandırdı ve biz sizlerden ve değerli milletvekillerimizden aldığımız güç ve cesaretle başta eğitim konusuna el attık. Önce 6 tane öğretmenimizin gönüllü bir şekilde 20 tane talebeyle Antakya Belediyesi Encümen Salonu'nda başladığımız eğitim maceramız şu an itibariyle 3500 öğrencimize 5. 8. ve 12. sınıf öğrencilerimize ücretsiz kurs verecek bir duruma geldik ve bu hizmeti 30 tane öğretmenimiz, 30 tane servis aracı ve 30 tane yardımcı personelimizle yapmaktayız. Bu 3500 öğrenci Antakya Belediyesi için yeter mi? Önce 5000'e, sonra 10.000'e Allah'ın izniyle eğitim ordumuzu çıkaracağız. İlaveten biz bugüne kadar 500 öğrencimize spor kursları, 500 öğrencimize sanat kursları veriyoruz. Tabii hanım kardeşlerimizi unutmamız mümkün değil. Onun için Antakya'mızın en güzel 11 tane salonu ile protokol yaptık ve onlarla yaptığımız protokol kapsamında bayan beden eğitimi öğretmenlerimiz eşliğinde 1200 hanım kardeşimize haftanın 3 günü fitness, aerobik, pilates konusunda onlara ücretsiz kurs veriyoruz. İlaveten gene 65 yaşını geçmiş, artık güçlü kuvvetli kalmamış büyüklerimizin derdine derman olmak için bir proje başlattık. Evde temizlik ve evde bakım hizmeti. Sayın Valim, değerli milletvekillerim, nitekim evde temizlik hizmeti yapan 30 kişilik kadromuz alanda her bir evde
evin büyüklüğüne göre kimisinde 2, kimisinde 3, kimisinde 4 hanım kardeşimiz aynı anda çalışmak suretiyle hızlıca o evi tertemiz pırıl pırıl yapıyor. Duvarları süpürerek, perdeleri yıkayarak, çamaşırları, bulaşıkları hepsini tertemiz tutuyoruz. Ancak çamaşırlarımızı alıp özel bir torbaya koyup özel bir Antakya evini çamaşır evi olarak tanzim ettik. Orada her aileninkini ayrı bir makinede yıkıyoruz, kurutuyoruz. Terzilerimiz tek tek çamaşırlara bakıyor. Sökük yırtık varsa dikiyor. Ardından son sistem buharlı ütüyle ütüleyip paket yapıp kurye ile adresi teslim ediyoruz. İlaveten bayan kuaförümüzle teyzelerimizin saçını, amca ve dayılarımızın saç ve sakal kesimlerini de yapıyoruz. Bu hizmetleri yaparak onların hayır duasına ortak olmak bizim için sevinçlerin en büyüğü. Antakya'mıza hayırlı mübarek olsun inşallah. Çok kıymetli Sayın Valim, değerli milletvekillerim, Sayın Kaymakamım, ilaveten bizler sevgiyle, kardeşinle paylaş projesini başlattık. Biliyorsunuz Antakya'mızda zenginimiz çok, şükürler olsun. Hayırseverimiz çok. Böylece imkanı olandan imkanı olmayana doğru bir imkanların transfer konusunda aracılık yapıyoruz. Böylece hayırda bulunmak isteyen, hiç giyilmemiş ya da az kullanılmış bir başka kardeşinin kullanmasına imkan veren, mümkün olan elbiseleri, ayakkabıları, her türlü oyuncak ve ev eşyasını adresten özel ekiplerimizle alıyoruz. Önceden tespit ettiğimiz kardeşlerimizin evine teslim ediyoruz. Böylece bu hayrı kabul edenler, hayrı verenlere gönül dolusu, kucak dolusu dualarını gönderiyor. Biz de vesile oluyoruz. Kıymetli valim, değerli vekillerim, daha birçok projelerimiz var. Önümüzdeki süreçte o projelerimizi de heyecanlı yapacağız, yerine getireceğiz. Özellikle Antakya'mızda bir tane 120 bin metrekarelik büyük şehir için mesire alanı Tahta Köprü'nün civarında uzun Yıldırım Deresi mevkisi diye ismi olan bölgede bir mesire alanı yapacağız. İçerisinde minik hayvanat bahçesi, restoranlar, ahşap evden yapılma bungalovlar ve bolca istirahat edilebilecek ve tüm vatandaşlarımızın rahatlıkla istifade edebileceği çok güzel mekanları, gençler için oyun alanlarını oluşturacağız. Bir benzerini Kisecik mahallemizde, hani içinde acı suyun olduğu böbrek taşına, safra kesesi taşına iyi gelen çok kıymetli bir suyumuz var. Orada da 30 bin metrekarelik bir mesire alanımızı inşallah şehrimize kazandıracağız. Bugün açılışını yapmak üzere burada bulunduğumuz bu makine ikmal tesisi daha önce olmayan bir tesisti. Burası Asi kenarında metruk bir alandı. Sizlerin katkı ve desteğiyle burası Antakya Belediye'mize tahsis edildi. Ardından 3 aylık bir zaman diliminde hizmeti tamamladık ve şu an itibariyle Antakya Belediye'miz göreve başladı. 18 aydan bu yana şu an itibariyle envanterimize 84 tane yeni iş makinesi kazandırdık. 4 tane iş makinamız da bir hafta sonra kaydımıza girecek. Toplam 88 tane iş makinamız. Bu iş makinalarımızdan 20 tanesi kamyon, 4 çeker, gördüğünüz gibi hepsi Ford marka, Türkiye'nin en kaliteli aracı. Hemen burada sıralı gördüğünüz toplam 32 tane binek aracı hizmetlerde kullanmak üzere dizel yakıtlı araçlarımızdan temin ettik. Servis aracı öğrencilerimiz için karşıda gördüğünüz onlardan 5 tane servis aracımız var. Gene özellikle bir tane vidanjör özellikle satın aldık. Bir vidanjör, bir tane arazöz, bir kanal açma arabası, bir tane de hibe olarak bize vidanjör Türkiye Belediyeler Birliği tarafından gönderildi. 3 tane yeni grader satın aldık. 2 tane büyük kepçe, bir tanesi lastik tekerlekli, bir tanesi de paletli ekskavatör. Bunları taşımak için
bir lobet çekicisi, aynı zamanda 6 tane Hidrobek marka kepçe, Türk malı, tamamıyla yerli, %100 yerli Türk malı Hidromek kepçe satın aldık. Onunla birlikte lobet çekicisi, 4 tane parke taşı uygulamasında kullanmak üzere forklift, aynı zamanda 7 tane pick-up tek kabinli, onu da ilaçlama hizmetlerinde kullanmak üzere klimalı, işçilerimiz zarar görmesin diye satın aldık. Burada gördüğünüz gibi. Böyle saymakla bitiremeyeceğimiz toplam 88 aracımız Antakya'mızın hizmetine daha fazla katkıda bulunmak için bunları kısa orta vadede kaynaklarımızı iyi kullanalım diye aldık. Hizmet için acil alımlarda da kiralama yapıyoruz. Bu güzel hizmetleri yapmamıza bizlere destek olan, vesile olan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, bakanlarımıza, vekillerimize, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza şahsım ve Antakya Belediyesi ailesi adına sonsuz şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Bu güzel toplantıya teşrif ederek bizleri onurlandırdığınız için bir kez daha saygılar sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Valim, değerli milletvekilim, değerli il başkanım, değerli belediye başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, çok muhterem Antakyalı hemşehrilerim, basınımızın değerli temsilcileri, ben de bu Antakya Belediye'mizin Makine İkmal Parkı açılışı münasebetiyle hepiniz hoş geldiniz diyor, en derin saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. İsmail Başkanım Allah razı olsun, gönlümüzün büyük başkanı, yeter mi yetmez mi, yeter mi yetmez mi sürekli soruyor. Hizmette doyum olmaz, hizmette sınır yok. Allah razı olsun. Hakikaten Büyükşehir Belediyesi yasası uygulamasından sonra Antakya Belediye'miz ilçe belediyesi hükmünde kaldı ama en büyük Antakya ilçe belediyemiz, merkez belediyemiz. Fakat çalışma programına bir baktığımız zaman Büyükşehir Belediyesi ile neredeyse eşdeğer hizmetlere muhatap. Allah ondan razı olsun. Belediyecilik anlayışımız şüphesiz insan odaklı olduğu için hizmetlerin merkezine insanı aldığımız zaman insanımızı iyi tanımlayarak yönetimiyle mesul olduğumuz ilçemizde, bölgemizde insanlarımız ne istiyor? Hizmetleri ortaya koyabilmek kadar hizmetlerin sahiplenilmesi ve sürdürülebilir olması, kalıcı olması çok önem arz ediyor. Hasreten belediyecilikte hemşehrilerin orada ortaya konan bir esere, bu benim eserim, bu benim neslime, bana hizmet olarak ortaya konmuş bir eser şeklinde bir yaklaşım tarzı koruyucu mantaliteyi öne çıkarır. Hizmetlerde koruyuculuk, kalıcılığın temel direngi noktasıdır. Sürdürülebilir olması bu kalıcılığa bağlıdır. Sahiplenilmesine bağlıdır. Bu bakımdan bu hizmetler önemli. Bakın, Antakya'mızda hakikaten sosyal belediyeciliğin de çok önemli örneklerinden bahsetti. Onun için bizim belediyecilik anlayışımız sadece fen işleri, sadece imar, sadece zabıta işleri, sadece imar, ihya, sıhhat, selametten ibaret bir anlayış tarzı değil. Aynı zamanda insanımızın rahatlığını temin edecek, ona huzur ve güven yolunu, hayatındaki istikrar yolunu açacak
ilçe belediyesi de olsa adımız ilçe belediye imkanlarıyla bu belde sakinlerinin, ilçe sakinlerinin hayat standartını yükseltebilecek ne katkı sağlamamız gerekiyorsa o alanlara da uzanmamızdır. Biz burada bunun örneğini görüyoruz. İnşallah bugün biraz sonra açılışını yapacağımız Makine İkmal Parkımız nice hizmetlere vesile olur. Devamında nice hizmetler beraberinde gelir. Ben bu İkmal Parkı'nı 88 araç filosuyla Antakya Belediye'mize kazandıran başta Antakya Belediye Başkanımız, onun yönetimi, belediye çalışanlarımız, hasreten Sayın Valimizin nezaretinde bu güzel alanın tahsis edilmiş olması bizi ayrıca memnun ediyor. Bizler de diğer milletvekili arkadaşlarımla şahsım olmak üzere her zaman bizim Ankara'dan, bölgeden belediyemizle ilgili, diğer belediyelerimizle alakalı yapmamız gereken iş ve işlemlerde, hizmetlerde geri durmayacağımızı, yan yana omuz omuza olacağımızı ve bu hizmetlerin takipçisi olacağımızı ifade ediyor. Katılımlarınızdan dolayı buraya huzur verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. En derin saygılarımı sunuyorum. Hayırlı mübarek olsun. Sayın Valim, çok değerli milletvekilimiz, Sayın Kaymakamımız, değerli başkanlarım, kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler, sevgili gençler, ben de hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii açılış konuşmamızı yapan değerli Antakya Belediye Başkanımız, bugün en mutlu günümüzü yaşıyoruz dedi. Gerçekten öyle. Antakya Belediyesi ismi eski olmakla birlikte Büyükşehir Yasası'yla oluşan durum neticesinde aslında yeni kurulan bir belediye. İl belediyesi statüsündeyken mevcut binası dahil, tüm ekipmanı dahil neredeyse tamamı, tüm imkanları Büyükşehir Belediye'mize aktarılmış oldu. Yasa gereği. Tabii 18 ay önce hukuken hayat bulan Antakya Belediyesi gerçekten kısa zaman içerisinde hizmet binasından, işte burası da bir makine ikmal bölümümüzün hizmet binası haline geldi. Bir yandan kendi kuruluşunu tamamlamaya çalışırken öte yandan süre gelen, devam eden hizmet ihtiyacını da karşılama noktasında ciddi bir refleks ortaya koydunuz. Bu bir ekip işiydi. Yani buradan Antakya Belediye'mizin her kademesinde, her bölümünde emektar olan bütün kardeşlerime de teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü bu zor bir iştir. Henüz oturacak makamı yokken, teknik işlemlerin yapılacağı bölümler henüz kurulmamışken bir yandan o işlemleri yapıp bir yandan da kurumsal bir noktaya taşınma gayreti önemli bir şeydi. Bir refleks ortaya konuldu. Allah razı olsun. Tabii benden hemen önce konuşan değerli milletvekilimiz Hacı Bayram Türkoğlu Bey'in ayrı bir özelliği daha var. Yerel yönetimlerden gelen değerli bir büyüğümüz. 4 yol ilçemizde ilçe belediye başkanlığını yaptı yaklaşık 2 dönem. O dönemlerden de hatırlıyorum. 4 yol gibi orta ölçekte, hatta küçük ölçekte sayılabilecek bir ilçenin imkanlarıyla başta 4 yolumuz, sonra o bölgemiz, sonra Hatay'ın 4 bir yanı. Orayı da aşarak çevre illerin ihtiyaç noktalarına ulaşacak kadar imkanlarını seferber etti. Şunu anlatmak istiyorum aslında. Bizler de AK Parti camiası olarak kurucu genel başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız belediyecilik misyonundan geliyoruz. Biz şunu gayet iyi biliyoruz. Bu iş gönül işi. Hizmet gönülle alakalı. Aşk meselesi. Kaynaklar ne kadar kısıtlı olursa olsun, imkanlar ne kadar kısıtlı olursa olsun, eğer yaptığınız işi aşkla, heyecanla, millete hizmetin hakka hizmet olduğu anlayışıyla hareket ederseniz Allah'ın izniyle başarı da kaçınılmaz oluyor. O yüzden
tekraren tebrik ediyorum. Bu ekibin yönetimini üstlenen değerli başkanımıza huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyorum. Allah ondan razı olsun. Buradan son olarak şunu da ifade etme gereği hissediyorum. Hatay'ın 15 ilçe belediyesi var. Bir de büyük şehri var. Toplamda 16 belediye. Biraz önce Hacı Bayram Bey ifade etti. Bizler AK Parti ailesi olarak, misyon olarak memleket adına, hizmet adına bu şehrin yaşam standardını artıracak, tabiri caizse taş üstüne taş koyacak kim varsa ona Allah razı olsun demesini de biliriz, yardımcı olmasını da biliriz. Dolayısıyla Hacı Bayram Bey'in biraz önceki çağrısı Hatay'a hizmet noktasında yolumuzun kesişeceği her birim için geçerlidir. Hükümet kanadında, bakanlıklar noktasında bizlerin de takip etmemiz gereken hizmetler, müracaatlar, oradan alınması gereken kaynaklar var. Bu konuda bu vesileyle bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Hatay'a hayırlı hizmet yapacak herkese kapımız açık. Bizler de o projelerin takipçisi olmaya talibiz Allah'ın izniyle. Buradan bir kez daha bunu ifade etme gereği hissediyorum. Ayrıca bu 15 ilçe belediyemizin, Sayın Valim gayet iyi bilir, Mali İdareler Genel Müdürlüğü'nü uzun yıllar başarıyla yaptı. Büyükşehir yasasıyla birlikte 15 ilçe belediyemizin İller Bankası'ndan gelen kaynağının %40'ı direkt Büyükşehir'e aktarılıyor. Dolayısıyla buraya aktarılan bu kaynakların bir an önce hizmete dönüşmesi Hatay'ımızın ihtiyacı. Atılan adımlar var ama daha başarılı olunması, hizmet noktasında daha da ileriye gidilmesini bizler arzu ederiz. Ancak bu konuda da eksikliklerin olduğunu hepimiz müşahede ediyoruz. Bu memlekette yaşıyoruz. Kimseyi vicdansızca eleştirme gibi bir niyetim yok. Ancak Hatay hepimiz, bu şehir, bu ülke hepimiz. Buraya yapılacak her bir hizmet Allah rızası için bu milletin hayır duasını almak için vesile olacak. Biz bunu böyle biliyoruz. İşte Antakya Belediye'mizin farklı bir misyonu varken o kastedildi aslında. Buradan doğabilme ihtimali olan bütün eksiklikleri de kendi görev sahasında olsun olmasın Antakya Belediye'mizin böyle bir misyonu var. Gerek Antakya'mızın, gerek diğer ilçelerimizin de bu noktadaki kalan eksikliklerini başka birimlerin yapması gerekip de yapamadıklarını, eksik bıraktıklarını da bu düstur içerisinde el birliğiyle hep beraber başaracağız inşallah. Buradan tekrar bu tesisin açılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Belediye başkanımızın cümlelerini tamamlarken ifade ettiği hususun altını bir kez daha çiziyorum. Bugün mutlu bir gündeyiz. En mutlu günümüzdeyiz dedi başkan. Ama Allah'ın izniyle bu tesisin sağlayacağı imkanlarla halkımıza, vatandaşımıza daha çok hizmet ettiğimiz zaman, hizmet kalitesini daha da artırdığımız zaman esas mutlu gün o gün olacaktır diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yarınlarımız bugünlerimizden daha aydınlık olsun inşallah diyorum. Sağ olun, var olun. Sayın milletvekillerim, kaymakamımız, belediye başkanımız, meclis üyelerimiz, değerli arkadaşlar, belediyemizin çok değerli çalışanları, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün hizmete alacağımız bu makina, araç, gereç ve ikmal tesislerinin Antakya'mıza, insanlarımıza hayırlı hizmetlere vesile olmasını, kazasız belasız kentimizin güzelleşmesine katkı yapmasını diliyorum. Tabii artık günümüz yerel yönetimlerin, yani belediyelerin ağırlıklı olduğu,
vatandaşın hayatında önemli olan hizmetleri sunduğu bir yönetim anlayışının egemen olduğu bir devlet yapısına doğru gidiyor. Bu kapsamda Türkiye'de de özellikle 2004 yılından itibaren belediyelerimizin yetkileri, görevleri, imkanları ve kullandıkları kaynaklar artırılmak suretiyle kentlerimizin güzelleşmesi, altyapı, üst yapı, her türlü hizmetin gelmesi yönünde çok önemli adımlar atıldı. Ziya Paşa diyor ya 1900'lü yıllarda, diyar-ı küfrü gezdim, beldeler, kaşaneler gördüm. Dolaştım mülk-i İslam'ı, bütün viraneler gördüm diyor. Bu dönem tabii kapandı. Allah'a şükür bizim şehirlerimizde, beldelerimizde artık orada diyar-ı küfürde gördüğü, Ziya Paşa'nın gördüğü şehirlerin seviyesine geldik. Altyapımız, üst yapımız, yollarımız, parklarımız, pırıl pırıl şehirlerimiz tabii her türlü eksiğine rağmen hızla iyileşiyor. Bunun yapılmasında tabii belediyelerimizin ve son dönemde, son 15 yıl içerisinde mevzuatta, kanunlarda yapılan değişikliklerin çok önemli bir payı var. Tabii gelecekte yine aynı şekilde belediyelerin halka karşı da sorumluluğu artacak, hizmet yükümlülüğü de artacak. Bu geri doğru gitmez. Belediyelerin daha çok kaynak kullanması, daha çok görevi olması, özellikle kentlerle ilgili bütün hizmetlerin belki yerel yönetimlere devri kademe kademe gerçekleşecek. Bizim belediyelerimizin de gerek personel bakımından, gerek makine, araç, gereç bakımından, gerekse kurumsal kapasite bakımından buna hazırlanması lazım. Yeni kurulan belediyelerimize baktığımız zaman, bunlar içerisinde Antakya Belediye'miz, ben eski bir Mahalli İdareler Genel Müdürü olarak gözlemliyorum. Hakikaten kurumsal kapasitesiyle, iş yapma kabiliyetiyle, personelinin nitelikleriyle, vizyonuyla günümüz şartlarına hızla uyum sağlayan, işte bir buçuk yıllık bir belediye olmasına rağmen eksiklerini hızla tamamlayan ve kente önemli hizmetleri olan belediyelerimizin başında geliyor. Biz arzu ederiz ki belediyemiz, Antakya Belediye'miz dünyanın incisi bir şehrin altyapısını, üst yapısını üstlenmiş bir belediye. Daha da güçlü olsun, daha da güzel olsun. Kentimizin eskimiş bölgelerini bu araçları da kullanmak suretiyle, tahsis edilen imkanları kullanmak suretiyle kentsel dönüşüm başta olmak üzere daha güzel hale getirecek adımları da hızla atıp kentimizi daha hayat kalitesi yüksek bir hale getirmek zorundayız. Artık vatandaşımız bunları bizlerden talep edecek. Özellikle belediyelerimizden talep edecek. Belediye başkanlarımız bunu da görüyor ve bu anlamda kentsel dönüşüm konusunda adımlarını da hızla atıyorlar. İsmail Bey de bu konuda zaman zaman bir araya geliyoruz, konuşuyoruz. Kentsel dönüşüm konusunda ciddi bir hazırlığı var. Vali olarak bunu ben de çok önemsiyorum. Biraz önce sayın vekilimizle de konuştuk. Bu konuda çok başarılı olan Türkiye'de belediyeler var. Belediye başkanlarımızı toplayarak, özellikle İstanbul'da birkaç tane belediye çok ön plana çıkıyor, temayüz ediyor. Onları, oradaki kentsel dönüşüm uygulamalarını yerinde görerek, o yöntemleri, o sistemi ve vatandaşı ikna ediş şekillerini de burada kullanarak halkımızı kentsel dönüşüme inandırdığımız takdirde gerçek anlamda bu kentin
eski Antakya evlerinin bulunduğu bölgeleri, tarihi dokuyu da korumak suretiyle geleceğe taşıyabiliriz. Kentsel dönüşümü yapamadığımız takdirde gerçek anlamda şehirleşmeyi, bir anlamda kentimizi yenilemeyi ve geleceğe taşımayı da yapamayacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla bütün belediyelerimizin öncelikli olarak işi kökten halletme anlamında kentsel dönüşüme ağırlık vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Tabii belediyelerin alanı çok. İnsanın doğumundan ölümüne kadar hangi alan varsa belediye bir şekilde o alanlara girebiliyor. Bu demektir ki hizmet alanı çok geniş. İsmail Bey anlattı. Camiler, kurslar, evde bakım hizmetleri, evin temizliği, sayamadığı belki birçok şey var. Kentsel dönüşüm, eski yapıların onarılması gibi. Bunlar adım adım imkanlar ölçüsünde biraz da kaynak üretmek suretiyle yapılabilecek hizmetler. Biz de vilayet olarak eski bir Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü görevini üstlenmiş birisi olarak biz belediyelerin her zaman yanındayız. Onların önünü açma konusunda, onlara destek olma konusunda, onlarla birlikte proje yapma konusunda, bilgimizi, tecrübemizi paylaşma konusunda başkanlarımızın yanındayız. Onları destekliyoruz. İnşallah bu birliktelikle, ortak anlayışla, hizmet amacıyla kentimize güzel hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Ben bir kez daha bugün hizmete alacağımız gerek bu tesis, gerek makine araç gereç parkının kentimize, belediyemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Belediye başkanımıza bu hizmetlerinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah daha güzel bir Antakya'da yaşayacak adımları hep birlikte atacağız. Geleceğe bu kenti birlikte taşıyacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Açılışını yaptığımız bu tesisleri hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Milletimizin, memleketimizin faydasına olan işlerde kullanmayı nasip eyle ya Rabbi. Araçları ve sürücülerini her türlü görünür görünmez kazalardan, güç yetmez belalardan lütfunla muhafaza eyle ya Rabbi. Şehit düşen askerlerimize, polislerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ankara'da hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Silahlı kuvvetler mensuplarına, polis teşkilatımıza, ailelerine ve bütün Türk milletine sabr-ı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha. Evet. Tekrar hayırlı olsun dileklerimizle. Ya Allah, Bismillah.